Добрый день. Так, мы сразу начнем урок, да? Хорошо? Хорошо. Да, хорошо. Так, значит, в прошлый раз мы начали изучать текст. Hôm trước chúng ta đã bắt đầu đọc bài đọc đấy. À, đó. Bây giờ chúng Đã. ta sẽ cùng nhau duyệt lại một chút nhé, ôn lại bài cũ một chút. Đã. Tác vụt. À, như vậy là hôm trước chúng ta đang đọc cái bài đọc về gia đình của cô Anna. À, đó. Chúng ta sẽ có những hình ảnh như sau. Bây giờ mình sẽ hỏi bạn, bạn trả lời giúp mình nào. À, кто это? Это я. Да. Как тебя зовут? Моя зовут Анна. А, Анна. меня, đọc là Меня зовут. меня зовут Анна, да? А кто Меня. ты? Кто ты? Я студентка. Я студентка, да? Я студентка. Студентка. Так, хорошо. А это кто? Кто это? Это моя Мой отец. отец. Мой Это мой отец. отец. Да, это мой Это отец. мой. Как его зовут? Его зовут Виктор, Виктор. да. А кто он? Он инженер. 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 Он инженер. Инженер. Он Инженер. инженер, да? Он Да. инженер, хорошо. А кто это? Это моя мама. Да. Как ее зовут? Ее зовут Я зовут Мария. Мария. Да, ее зовут Мария. Кто она? Кто она? Она Она врач. Она врач. врач, да? Врач, Она да. врач. А, đúng Она không, đấy. врач. Она врач, хорошо. À, thì bây giờ mình sẽ cùng nhau xem bài mới của chúng ta đấy. Bài mới của chúng ta có thêm bức hình như thế này đấy. À, đó. Bức hình này chúng ta sẽ có tựa đề là gì đấy? Có tiêu đề là gì đấy? Это Это мой мой брат. брат Это đấy. Да. Его зовут Андрей. Его зовут Андрей đấy. Вот, tiếp theo nào. Он музыкант. Он музыкант. Đấy. музыкант. Он музыкант. À đó, bây giờ mình sẽ hỏi bạn nào. Кто это? Это мой брат. Это мой брат. Как его зовут? Его зовут Андрей. Андрей. Его, đọc là его, его. Его Его зовут Андрей. Андрей. Да, его зовут Андрей. А кто он? Он музыка. Он Музыка. музыкант. Музыка. Он музыкант. Он Так, музыкант. хорошо. Да. Bây giờ ta sẽ xem tiếp nào. Так. À, chúng ta sẽ có bức hình tiếp theo. Так. Это моя сестра, ее зовут Наташа, она студентка. А, đó, thế bây giờ nó hỏi bạn nào. À, кто это? Это моя сестра. Это моя сестра. А, как ее зовут? Как ее зовут? Ее, Наташа. Как ее. ее зовут? Наташа. À, trả lời ее зовут Наташа. Ее зовут Наташа. Ее зовут, cô ấy tên là ее зовут Наташа. Кто она? Кто она? Она студентка. Она студентка. Đấy. À, так, хорошо. Студентка. À, thế bây giờ chúng ta sẽ có tất cả hình ảnh của cả 5 người đây đấy. Đó. À, bây giờ thì mình sẽ hỏi bạn và bạn sẽ trả lời giúp mình là кто это? Кто это? Это я. Да. Как тебя зовут? Nó. Đâu rồi? Alo. Em thấy cái chị bé rồi Đã. chị bé rồi Anna Как тебя зовут? Меня зовут Анна. Аминья зовут Анна Анна. Кто ты? Кто ты? Cô ấy làm cái gì hả? Đã, kto ty? Anh Anna, muốn yeah, studentka. Anh nói chú dành cho À, quên rồi đúng không nào? Đấy, à đây, vâng đấy.
student ca. À thế vậy gì nào? À khi chúng ta học, student à khi chúng ta học chúng ta phải cố gắng nhớ lấy những từ từ khóa đấy. À đây là ai? ca Dạ. Tên tôi là gì? An. Đấy. student Yes, tôi. ca Studienka. Trong một cái thông tin này chúng ta phải nhớ được ba cái điểm mấu chốt đấy. Đó. Dạ. Thế giờ đến ông bố sao nào? Chúng ta phải nhớ cái gì? Achiet. On Achilles. Yevozabut Victor. On Victor. Engineer. À đó là những cái thông tin mà mình phải nhớ Đấy. ngay đấy. Đó. À, bây giờ chúng ta sẽ xem lại thông tin nào. Ta tôi ta. Anh bây giờ Etiya, mình nhớ ra bút các chị bé ra bút. mình nhà giúp anh Mình nhớ ra bút an. Tốt tươi. mình nhớ giờ student ca Yes, studentka. Хорошо. Кто это? это мой отец Это мой отец. Как его зовут? его зовут Виктор Его зовут Виктор. Кто он? он инженер Инженер. инженер Он инженер. инженер sorry Инженер. Да? он Он инженер же инженер. Хорошо. Это кто? Это кто? это моя мама Это моя мама мама. И как ее зовут? мама ее зовут Мария Мария. И кто Мария она? Кто она? она ваш Она врач. она врач Она врач врач, да? Она врач. да А, хорошо. А, так, а, tiếp theo nè. А, кто это? это мой брат Это мой брат. Как его зовут? его зовут Андрей Андрей. Кто он? Кто он? он музыкант Он музыкант. On musicant đấy, on музыкант musicant đấy. À đây chúng ta phải музыкант nhớ thông tin là gì? Brad, brass Andre, musicant. Nhớ được ba cái thông tin đó đấy. Các zabut, à, кто это Brad? Các его зовут Andre. Кто он? Musicant đấy. Phải nhớ được như vậy đấy. À em hiểu chưa nào? À đó là cái thông Dạ. tin chính chứ không phải chúng ta chỉ đọc xong rồi bỏ qua. Thế vậy thì đây là gì nào? Tôi ta. Это Это моя сестра. Как ее зовут? моя сестра. Ее зовут Наташа. Ее зовут Наташа. И кто она? Она студентка. Она студентка, да? А thông tin chúng ta cần nhớ là gì? Сестра. Tên. Наташа. Студентка. Đúng chưa? Đấy. Nhớ hết chưa nào? Anh trai là gì nào? Brad. Zabut Brass Andrei. Andrei On kto muzikant? Mama. Zabut Maria. Maria Kto? Anna Brach. Brass Đấy. Da Achets. Achet Yevo Zabut Victor. On kto? Da Engineer. Вот. Yeah. Я. Зовут Анна. Студентка. Đó. À, khi đọc chúng ta phải nhớ thông tin như vậy đấy. À, đúng không nào? Yeah. Nếu mà không nhớ thì trong khi học chúng ta phải gì? Có tờ giấy cái bút. Chúng ta tranh thủ. Ngoay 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 mấy chữ. Viết thật nhanh ra đấy. Đó. À, đúng không nào? À, đó. Thế như vậy đó là cái cách mà chúng ta ghi nhớ. Thế bây giờ chúng ta sẽ phải kể lại, phải hỏi. Đầu tiên mình sẽ hỏi, sau đó là kể lại đấy. Tác tuổi ta. Это Да, как тебя зовут? No. Анна. А, меня зовут Меня Анна. зовут Анна. Да? Анна. Меня зовут Анна. Да? А, так. Да. И, а, кто ты? Кто? Кто ты? Кто ты? Студент. Я Я студентка. студента. Я Студента. студентка. Хорошо. А это кто? Виктор. Это мой отец. Это мой отец. Как его зовут? Ну? Как его Виктор. зовут?
Nó đâu rồi? Maya Zabut, Yevo Victor. Zabut. Victor. Victor. Đấy. À, thế phải xem lại nào, xem lại bài nào. Không có lại quên hết rồi. À bây giờ em đọc thử nào, đọc đi. Em đọc thử nào. Đã. Mình nhá an. An. Yak to. Yastudentka. Đấy. Yastudentka. À đó đúng không nào? Yastudentka. Ta khá À, xem câu thứ hai nào. Em đọc thử nào. At the môi, Это мой отец. Это мой отец. Его зовут Виктор. Его зовут Виктор. Он. Он инженер. Он инженер, да? Он инженер, хорошо. Ты тел на. Это моя мама. Мама. Я зовут Мария. Ее зовут Мария. Мария. Ее зовут Мария. Он врач. Она. Она врач. À Anna, Vraj. Mẹ phải là Anna chứ, đúng không? Đấy. Vâng. Anna Vraj. À ta nhớ thông tin chưa? Vâng. Etecto. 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 At ma mama. Mama. Các yêu giờ bút. Ezo giờ bút Maria. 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 Trọng âm rơi vào đâu nào? Maria. Trọng âm rơi vào đây. Maria. Maria. Đã. Maria. Yết tuân nè. Anna Vra. Anna Vra. Đấy. Đã. Khá là sao em. Em đọc lại nè. Kể lại nè. Tuổi ta. Eto. Mày dám. Mama. Đã. Ezo. Maria. Maria. Đã. Yana. Anavrach, đấy. Anavrach, хорошо. À, thế tiếp theo nè. Так, это кто? Это мой брат. Мой брат. Это мой брат. Его брат. Андрей. Андрей. Да. Он музыкант. Он музыкант. Музыкант. Он музыкант. Он музыкант. À, так, хорошо. Thế nhớ thông tin chính chưa? Thông tin chính đây là ai nè? Так. Anh trai ạ. Брат. Брат. À, em nói bằng tiếng Nga luôn. Брат. Đấy. Брат. Зовут. Как его зовут? Его зовут Андрей. Его. Đây là đọc là его. G đẹp là bờ. Yevo zavut Andrei. Zavut Andrei. À đấy. On kto? On muzikant. On muzikant. On muzikant. Đấy. Это мой брат. Его зовут Андрей. On muzikant. Đấy. On muzikant. Вот так. À, хорошо. À, так. À thế như vậy đó là anh trai. Thế bây giờ đến chị gái nào. Это моя. Это моя сестра. Сестра. Ее зовут. Ее зовут Наташа. Наташа. И она кто? Она. Она студентка. Она студентка. Да? Ее зовут Наташа. И она студентка. Да? А, да, она. Ее зовут Наташа, она студентка. А, да. Студентка. Она студентка. Ну вот так. А, thế như vậy đến đây là gì? À, đến đây là chúng ta đã xem từng thành phần trong gia đình rồi. Bây giờ chúng ta sẽ phải kể lại được, phải nắm được thông tin. Đấy.
À đó, thì bây giờ em thử kể lại nào. À bây giờ thầy giáo hỏi em trước cho nó dễ đấy. Tôi ta. Ê tây già, các chi bé ra bụt. mà môi Mê nhà. mình nhà giờ một An. Dạ, ít tốt an tươi. Tốt tươi. No. nhà Dạ, kto. student Dạ, student ka. Đấy, хорошо. nhà Ai tức kto? studentka Ai tức kto? Это мой отец. Это мой отец. Да? Это мой отец, да. И как его зовут? Его зовут Виктор. Его Mr. зовут Виктор, да? Victor. Виктор, да. И кто он? Он инженер. Он инженер, да, хорошо. Он А это инженер. кто? Nó phải nói đầy đủ cả cả câu nè. Chúng ta có câu là gì? Nó lại quên rồi á, quên được ngay á. Ôi giời ui. Maria À đây là gì nào? Ete Maya mama. atom Kto ete? Ete Maya mama. my Kak yo zavut? Yo zavut Maria. Ее зовут Мария. Она кто? Она врач. Она врач. Она врач. Đó. À, thế em đọc lại nè. Это моя мама. Это моя мама. Ее зовут Ее зовут Мария. Мария. Она Мария. Она врач. Она врач, да? Она Она врач. врач. À Она đó, thế врач. bây giờ chúng ta nhìn cái hình này chúng ta kể nè. Это Это моя мама. моя мама. Это моя мама. Как ее зовут? Ее зовут Мария. Ее зовут Мария, да? А, ее зовут Мария, хорошо. А, кто она? Она врач. Врач. Она врач, да? Врач. Она врач. Врач. А, так, врач, хорошо. Так, это кто? Это мой брат. Это мой брат. Это Это мой мой брат. брат, да? Его зовут Его зовут Андрей. Андрей. А, xin lỗi em tí. À, chúng ta sẽ xem tiếp nào. À, chúng ta xem tiếp. À, его зовут Андрей. Да? Он Его зовут кто? Андрей. Да, он кто? Он Он музыкант. музыкант. Đấy, người Он ta đọc nhé. музыкант. Cant, đúng rồi đấy. Он Он музыкант. музыкант. Музыкант đấy. À, музыкант Музыкант. đấy. À, так, это мой брат. Его Музыкант. зовут Андрей. Он музыкант đấy. À, đó. Это мой брат. Его зовут Андрей. Он музыкант. À, thế như vậy đến đây thì chúng ta đã xem về đến người anh trai này. Đấy, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau kể về anh ấy nào. Đó. Etecto. Это мой брат. À, как его зовут? Как его зовут? Его зовут Андрей. Его зовут Андрей, да? Его зовут Андрей. И и кто он? Он музыкант. Он Он музыкант, да? музыка. Он Музыкант. музыка. Музыкант là ai vậy? Музыкант Музыкант là là ai nhạc vậy? sĩ. À, nhạc công đấy, nhạc công. Tạ, Nhạc công. хорошо. À, thế bây giờ chúng ta sẽ xem à, chị gái, chị gái. À, tạ, это кто? Это моя сестра. Это моя сестра, да? Сестра. Как ее зовут? Ее
Yozavut Natasha Natasha đấy. Y da Ye yo đây là độc đại. Ye yo Ye yo đấy. Ye yo đã Ye yo Yozavut Natasha Anakto Anakto Anna na studenta Anna studentka Anna studentka đấy Anna studentka Anna studentka đúng rồi đấy Anna studentka vứt tạc vứt đấy à ta khrasho à thế bây giờ chúng ta sẽ kể lại nè ở đây nè à ta kể lại đây tuổi ta это моя сестра сестра моя сестра это моя сестра а как ее зовут ее зовут Наташа ее зовут Наташа да и кто она Anna studentka. Anna studentka. À thế như vậy bây giờ chúng ta đã cùng ôn lại hết cả năm người này rồi đấy. Chúng ta lại kể lại từ đầu nè. Кто это? Это я. Это я. Это я. Как тебя зовут? Меня зовут Меня зовут Андрей. А Andrei là tên đàn ông chứ? À, nhầm, Anna. Anna. Đấy, nên nói là gì nào? Меня зовут Anna. Меня зовут Anna. Anna. Đấy, меня зовут Anna. À, đúng không nào? Đấy, меня зовут Anna. Đã. И кто ты? Кто ты? Я студентка. Я студентка. Đấy. Так, кто это? Кто это? Это мой папа. Это мой папа. Это мой папа. Это мой папа. Как его зовут? Его зовут. Его зовут. Отец. Ты видишь, они просто всем лайна. А, его зовут Виктор, да? Отец лази, отец лонбо. À, à vậy thì vâng. Thì nói thế là không được, phải nói là gì nào? Его зовут Виктор đấy. Его зовут Виктор. И кто он? Кто он? Его зовут его инженер. À, thầy giáo hỏi lại em nào. Кто он? Кто он? À он. Он. Он инженер. Инженер, да? Он инженер, да? А, да, ты чё на? А, да. Инженер. Да, окей, ладно. Это я. Меня зовут Анна, да? Меня зовут Анна. Я студентка. Это мой отец. Его зовут Виктор. И он инженер. Это моя мама. Его, ее зовут Мария, и она врач. Это мой брат, его зовут Андрей, он музыкант. Это моя сестра, ее зовут Наташа, она студентка. Đó. Thì bây giờ vậy, em nhìn những bức tranh này, bây giờ em phải kể lại được như thế. Kể lại từ đầu, đấy. Được chưa? Ờ, có kể được không nào? Dạ, em không biết nữa. À, đó đó là cái kích hoạt khả năng nói của em đấy. À đó chúng ta học rồi, khi mà học thì thấy mà ui dễ lắm đấy, nhớ hết trong đầu. Thế bây giờ quan trọng là vận dụng thì nói ra, phải nói ra được đấy. À em nói nào, cái này đơn giản mà, thử nói nào, thử kể nào. Это я. Да. Меня зовут меня зовут Анна. Да. Анна. Я студентка. Да. А я студентка. Да. А это мой отец. Это мой отец. Да. Отец. Это мой отец, да. Его зовут Виктор. Его зовут Виктор, да. Он инженер. Он инженер. Инженер. Он инженер. Да. Это моя мама. Да. Ее зовут. Ее зовут.
Maria, Maria. Maria, Đã. Đã. Anavrach. Anabras, Хорошо. это мой брат, Это мой брат. это мой брат, его зовут Андрей, Андрей, да, Андрей, хорошо. он музыкант, Он музыкант, музыкант. Он музыкант, да, он музыкант, хорошо. это моя сестра, Сестра. это моя сестра, Да. вам ее зовут Наташа. Да. Она Anna. студентка. À, ну вот, видишь? À, thế như vậy nó kể, em thấy chưa? Kể được rồi mà. Đấy. À, đó, ngon lành luôn đúng không nào? Đấy. À, với tạc khá là số. Như vậy em đã kể được xong rồi đấy. À, kể được xong cái bài đó rồi. À, thế bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem phần kiến thức mới đấy. À, đó, phần kiến thức mới của chúng ta. Xem nó có cái gì thú vị nào. Đó. Toàn bộ cái phần bài năm chúng ta xem rồi. Đấy. À, thế bây giờ Vâng, vừa em rồi xin lỗi em thầy là nó hai ông được. Nay em chưa học được bài ạ. tất nhiên là khi học bài xong thì là gì, bao giờ mình làm video cho các bạn để cố gắng xem đấy, xem video đó, cố gắng xem được thì nó mới ôn lại được kiến thức cũ, không bị rơi rơi rụng mất đấy. À, thế bây giờ bạn xem này, bạn xem này, lúc này chúng ta cứ nói là gì nào, mì nhá chỉ bé gì vô gì vô vân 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 này khác đấy. À, đó, mì nhá ra vụt chỉ bé ra vụt vân vân đấy. À, đó, thì nó là cái gì vậy? À, đó, thì trước hết là chúng ta nhìn thấy là gì nào, chúng ta nhìn thấy đây đấy. À, có cái đại từ mi nhà nó là cái gì, nó là cái gì vậy? Tên của À, bà là gì? mi nhà đây nó là giả đấy. À, đây nó chính là giả, em chưa đấy, giả. À, hiểu chưa nào, giả. À, đó, giá ta vượt. À, giá chúng ta sẽ cho nó nhỏ đi một chút nhé, tạc giá ô tạc đấy. À, giá là tôi đấy. À, đó, chưa. À, thì như vậy thì mình sẽ cho bạn tất cả những cái đại từ ở kính một đấy đấy. Ya, à, tươi, ồn đấy, ăn á đấy. À, đó, ăn nổ ấn nào, mười, à, với, quả, hai nhì đấy. Anh À, nhỉ? đó, như vậy thì chúng ta nhìn thấy đây là gì? À, các đại từ nhân xưng đấy, các đại từ nhân xưng ở cách một. Cột một. À, đỏ này là cách một đấy. À, đó, thế như nào? À, thế nhưng mà vấn đề ở chỗ là gì, khi mà người ta dùng các đại từ nhân xưng này để hỏi tên thì lại người ta không nói là các ia ra vụt, mà nó phải nói là gì, các Chắc mì mình nhớ. nhá ra vụt đấy, Chắc mình nhớ em rất chưa, vui. thấy chưa nào? Đó, các mì nhá ra vụt, các chỉ bé ra vụt, thấy chưa? Đó, các gì vố ra vụt. À, các Gì gì vô ra vụt đấy. À, các gì vô ra vụt đây đấy. Đó, như nào. À, các gì vô? vô ra vụt, các nát ra vụt, các vát ra vụt đấy, và các y ra vụt. À, thì chưa nào? Thế vậy thì cái mi nhá chỉ bé gì vô gì vô gì vô nát vát y ở đây nó chính là các đại từ này, hiểu chưa? Thế nhưng mà chỉ có điều cái đại từ này là gì, đây là đại từ ở cách một, em hiểu chưa? Đây là cách một đấy. Đó, đây là đại từ ở cách một đấy. Đó, thế còn đại từ ở đây đó là ở cách 4 đấy. À, cách cách 4 đấy. Đó. À, thế chưa nào? Thế vậy thì chúng ta thấy là gì? À, muốn sử dụng các đại từ nhân xưng để hỏi tên, chúng ta phải chuyển đại từ từ cách 1 sang cách 4 đấy. Đó. À, thế vậy lúc đó sẽ có cấu trúc câu là gì? Các chỉ bé ra vụt. Các chị bé Anh tên là gì? Em tên là gì? Đấy. Các vát ra vụt. Các vát ra vụt. Tên của bạn là gì? À, tên của anh chị là gì? Tên của ông bà là gì? Đấy. À, đó. Thế người ta có thể hỏi tên là gì nào? À, các yê vô ra vụt. Các yê vô ra vụt. Tên của anh ấy là gì? Yê vô tức là ôn. Anna tức là yê vô.
Các gì dỗ dỗ ra vụt. Các gì dỗ ra vụt. Tên của cô ấy là gì? Các nát ra vụt. Tên của chúng tôi là gì? Các ý ra vụt. Ý là họ. Họ là anh ý. Bây giờ hỏi các ý ra vụt. Tên của họ là gì? Đấy. À đó, thế chứ nào. Thế vậy thì ở đây chúng ta phải nhớ là gì nào? Nếu như đại từ ở cách 1 chúng ta cần nhớ là gì? Em đọc nào. Ya. Ya. Tươi. Tươi. Ôn. Ôn. Anna. Anna. Anno. Anno. Mươi. Mươi. Với. Với. Anh nhỉ. Đấy. Anh nhỉ. À, đó là cách 1. Thế bây giờ sang cách 4 là gì nào? Mi nhà. Ya thành mi nhà. Tươi thành chi bè. Tươi chỉ bé, thế em nói cái tươi chỉ bé. Ôn bè. Ôn ye vô ye vô. À em phải nói cả ôn ye vô. Ôn ye vô. Anna ye vô. Anna ye vô. Anno ye vô. Anno ye vô. Mươi nas. Mươi nas. Vui vas. Vui vas. Anhi ich. Anhi ich. À thế vậy ia thế thành gì? Dạ. Ia thành gì đây? Dạ. Mi nhà. Dạ. Mi nhà là dạ. À cái chữ này nó đọc như thế nào? Cái chữ mi nhà nó đọc như thế nào? Nó đọc là gì nào? Mi nhà. Mi nhà. À nó đọc gì? Mi. Nó đọc là mi. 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 Mi nhà. Mi nhà. Vâng. Mi. Đấy. Nha. Mi nhá. Mi nhá. Đấy chưa nào. Đó. Nó đọc là mi nhá. Đó. Nhà. Đây là đọc là gì? Chi bia. Chi bia. Chi bia. Chi. Chi bia. Bia. Chi bia. Chi bia. Đấy. Mi nhá. Chi bia. Đó. Đấy chưa nào. Mi nhá. Chi bia. Đó. Ô này thành gì? Ye vô. Ye vô. Anna thành gì? Ye vô. Ye vô. Anno thành gì? Ye. Ye vô lại thành ye vô đấy. Có hai từ ye vô. Ye vô là ô, ye vô là anno đấy. Mươi thành gì? Nas. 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 Vui thành gì? Nas. Vas. Vas. Anh thành gì? Ik. Ik. À đúng không? Đấy. Đúng không nào? À, bây giờ thầy giáo bịt cái này đi. Bây giờ thầy giáo bịt cái này đi thì có nói được không? Hả? À? Bây giờ bịt cái này đi có nói được không? Nói thử xem có được không nhé. Đó. Ủa. Ya thành gì? Mi nhà. Mi nhà. Tư thành gì? Chi bè. Chi bè. Ôn thành gì? Ye vô. Ye vô. Anna thành gì? Ye vô. Ye vô. Mươi thành gì? Mươi. Mươi. À, mươi. Nas. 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 Mươi nas. Vui thành gì? Nas. Nas. Vui. Vas. Vas. Anh y thành gì? Y. Y. Đấy. À đó. Như vậy là gì? Đó là cách biến đổi của đại từ ở cách 1 sang cách 4 đấy. À đúng không nào? Thế nhưng mà vấn đề ở chỗ là gì nào? À vấn đề ở chỗ là bây giờ phải nói thì làm sao? Đúng đấy. Bây giờ người ta hỏi là nào? Các chi bé ra vụt. Trả lời sao? Mì nhá ra vụt an toàn. An toàn. Đấy. Mì nhá ra vụt an toàn. An toàn. À đúng không nào? À cũng nhiều bạn Việt Nam khi sang Nga đấy. À cũng nghe được mấy câu bắt đầu nói là gì? Tên tôi là an toàn. Ya ra vụt an toàn. À đúng không nào? Không phải là ia ra vút mà phải nói là gì? Mì nhá ra vút. Bởi vì sao? Muốn nói tên là gì phải sử dụng đây là cách 4. Tại sao lại cách 4 vậy? Nguyên tắc. À, không biết đúng không đấy? Bởi vì sao đây này có từ ra vút này này? Ra vút là người ta gọi tôi là Anton. Người ta gọi tôi thì cái tôi nó là ở cách 4 nó được nó bị đứng sau cái động từ ra vút thì nó trở thành là mì nhá. Ấy thì chứ. Mì nhá ra vút an tồn. Đúng chính xác là gì? À nhí ra vút mì nhá an tồn. Người ta gọi tôi tên là an tồn. À nhí mì nhá ra vút. À nhí ra vút chi bé Natasha. Em hiểu chưa? Đấy. À đây là có cái từ này. Ego như bạn đọc là ego. Thầy ơi đây rõ ràng biết ego mà thầy đọc ego. Chả hiểu sao thầy đọc ego. À
Evil, phải đọc là Evil chứ. À Vâng. đúng rồi, đây là chữ G thật, đúng không? Đây là chữ G. Nhưng mà người Nga người ta đọc là Evil. Em hiểu chưa? À, người ta sẽ đọc là yeah. Đấy. Vô. À, đấy, yeah, vô. Thấy chưa nào? Đó, đó là yeah, vô. À, đúng chưa? Đấy. À, đó. Thế cho nên là gì? À, nhiều em tự học là coi như là thấy nó viết là G thì cứ đọc là Google thôi, Google. Đấy. Đó. Hoặc là có nhiều bạn là gì? Rõ ràng viết giờ thật, tôi bảo thầy rõ ràng đây là viết là sờ thật, thầy cứ đọc là giờ là thế nào? Bởi vì sao? Đó là cái nguyên tắc đọc phát âm, phụ âm, vô thanh, hữu thanh, nó biến đổi cho nhau, đúng không nào? Thế cho nên là sao? Thầy dạy các em thì các em cứ thấy đọc thôi. Đấy. À đó, xong bắt đầu là vào Google tra. Google tra bắt đầu là cãi lại thầy đấy. Đó rất hay. À, cho nên là gì? À, kiến thức của các em nó còn rất ít, ít lắm ấy đấy. À vậy thì tốt nhất là các em nên nghe những người mà người ta truyền đạt lại kinh nghiệm, cái cách đọc đó. Người ta đã nói tiếng Nga cái khi hàng một hai chục năm rồi, đúng không? Hai ba chục năm rồi. À đó, thế cho nên là gì? Cái kinh nghiệm của ta là người ta là học ngôn ngữ mà, người ta được học về ngôn ngữ. À, chứ còn sẽ hơn những cái người mà không được học về ngôn ngữ đấy. Đó. Thế cho nên là gì? À thì giá dạy em đây là cái evil, chúng ta cứ đọc evil thôi, đừng cố gắng đọc từ ego nên buồn cười đấy. Đó. À thế cái chữ dưới này đọc là gì nào? Yeyo, đấy đây vì sao nó hai nguyên âm? Yeah. Yeyo đấy. Yeyo. À đúng nào đấy. Ta khá show. Thế bây giờ thầy giáo hỏi em nào. Cá chi bé ra vụt. Mình nhớ cho một an toàn. Mình nhớ ra vụt an tồn đấy. Vâng. À, mình nhớ ra vụt an tồn. À, phải là gì? Mình nhá ra vụt an tồn. Mình À, nhớ đúng không? Đấy. như À, đó. Khá show. Các yếu vô ra vụt. gì Các yếu vô ra vụt. thì bé rất bột nắp ta sa Nhẹ. Các yếu vô ra vụt. Tên của chỉ nó vô là rất bột gì? Tên của anh ấy là nắp gì? Yếu vô ra vụt. chỉ vô rất Yếu vô bột ra vụt. Victor. Đấy. Victor Yếu vô ra vụt. Victor đấy. Các yếu vô ra vụt. vâng Cô ấy tên là gì? gì vô rất bột nắp ta sa Yếu ra vụt Natasha nắp hoặc ta là sa Anna đấy. vâng Các nát ra vụt, tên của chúng ta là gì? Có nghĩa là phải có hai người. Các nát Vâng. ra vụt, nát Nát ra vụt nát ra bột Anton an toàn y nát ta Natasha. sa À đúng không nào? Các vát ra vụt, nát các nát ra vát ra bột vụt. À trả lời, nát ra vụt và hay là mì nhá ra vụt à Andrei. Các vát ra mình vụt, à mì nhá ra vụt vâng. Andrei. Đúng không Mình nào? Đấy. nhà ra bột à rồi Andre, các vâng. ít ra vụt, họ tên là gì? Các ít ra vụt, ít ra Ít vụt, ra bột nát ta Zina, sa ý y Alexei, Zina ý Alexei, vâng ví dụ Zina, ý Andre, Zina, ý Maria đấy. À đúng chưa nào? vâng À thế bây giờ em đã hiểu khái niệm tại sao người ta lại dùng các đại từ này rồi, đúng không? Đấy. Đó. vâng À nó phải là đại từ ở cách 4. Thế vậy thì người ta có cái câu là gì? Muốn hỏi tên dùng đại từ ở cách 4. Muốn hỏi vâng tuổi dùng đại từ ở cách 3. vâng Đấy chưa nào? Nhưng cách 3 chúng ta chưa học, cho nên là chúng ta sẽ học sau đấy. Hốt tạc. À хорошо, thì đây chính là cái cách sử dụng tên đấy, à, cách sử dụng cái đại từ để chúng ta hỏi tên đấy. Đó. Chúng ta sẽ xem tiếp nào. Tiếp theo chúng ta sẽ sang một phần bài mới, à đó là cách nói về nghề nghiệp đấy. Cách nói nghề nghiệp ngày hôm nay của chúng ta sẽ nói cái gì? Chúng ta sẽ trả lời câu hỏi gì nào? Câu hỏi tô vui à, ông là Vui ai, vui vui là anh là ai, bác là ai, chú là ai, Yamariak, tôi là thủy thủ, Yamariak, Mariak là thủy thủ, à cái ông thủy thủ đây đúng không nào? Đấy, thủy thủ là gì? Là cái người mà làm việc ở trên tàu ấy, ở ngoài biển ấy, đấy, à, gọi là thủy thủ, đúng không nào? À thủy thủ, à đó. À, thủy thủ có nghĩa là người làm việc trên tàu bình dân chứ không phải lính thủy. Lính thủy là bộ đội ở trên tàu của quân đội thì gọi là matros, lúc đó người ta gọi là matros. Thế còn người thủy thủ bình thường tàu chở hàng thì gọi là mariak, mariak đấy. Đó, xuất phát từ cái từ gì nào? Море. More là gì? Biển đấy. Odessa có biển đúng không nào? More. Thì những người làm trên biển gọi là Mariak, Mariak, đuôi yak, Mariak đấy. Đó. Tiếp theo là Kto on, ông ấy là ai? Kto on, on
Artist, Ar artist, Ar onarchist, onarchist đấy, Ồ, onarchist đúng không đấy, onarchist ông ấy là nghệ sĩ, tôi ổn, onarchist đấy, onarchist tác, tôi ăn à, cô ấy là ai, tôi ăn à, anh à, engineer, engineer đấy, anh à, engineer, tôi vui, Я моряк. Кто он? Он артист. Кто она? Она инженер. Да? Она инженер. Đúng nào? Đấy. Đó. Đấy. Так, хорошо. À, thế bây giờ em sẽ thầy giáo sẽ hỏi em trả lời nhé. Кто вы? Кто вы? Я Мария. Кто он? Кто он? On artist, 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 đã artist đấy, artist. Kto Anna? Anna engineer đấy, Anna engineer. À đúng là đấy. À thế bây giờ thì ra phiên âm cái từ này cho em đọc đấy. Artist, on artist đấy. À chúng ta có từ ar, cheese. Onarchist. Artist. Được chưa? Onarchist. Artist. Onarchist. À đó thấy chưa nào? Onarchist. Đấy. Kto Anna. Anna engineer. Anna engineer. Đấy. Anna engineer. À đó. Thấy chưa? Đấy. Đó. Kto vui? Yamaria. Kto on? Maria. Đã. Onarchist. Artist. Kto Anna? Anna engineer. Anna. Yeah. Anna engineer. Đấy. À ta khá show. À đó. Thế bây giờ người ta sẽ cùng nhau xem nào. À chúng ta sẽ có những cái bức hình này đấy. Ta. Это Сергей. Он журналист. Он журналист. Journalist. À journalist là ai? Journalist. Là nhà báo đấy. À từ này sẽ đọc như thế nào nào? Rồi. Ru r nan journal Journal. list Journal. journalist journalist Journalist. list đấy em đọc là journalist đấy à đó Journalist. đã journalist đấy à đó thấy chưa nào đấy tác journalist à journalist đó là à nhà báo đấy à tiếp theo bên này chúng ta có bức hình gì đấy anh chàng này là Piotr tên anh là Piotr Piotr à on musicant musicant đấy à thế bây giờ giáo hỏi em nhé кто это Sergey это Sergey đấy Kto on? Kto on? On journalist. Đấy. On journalist. Đã, à, kto это? Это Piotr. Piotr. Đấy, это Piotr. Y Piotr. kto on? On muscat. On musicant. Đấy, à, on musicant. À, thì vậy đó là cái câu hỏi chỉ về nghề nghiệp đấy. À đó, như vậy là à, hôm nay chúng ta chủ yếu nội dung của chúng ta là gì nào? Đó là cái bài đọc của chúng ta đấy. À đó, chúng ta có bài đọc à, và à, vote. Bài đọc của chúng ta đâu rồi? Đấy, đây, đấy, à đó, chúng ta bài đọc này đấy. Chúng ta phải nhớ lại cái bài đọc này, em xem video xem kỹ lại cái bài đọc này. Để lần sau thì ta sẽ kiểm tra bài đọc này của em đấy. Đó, để em có thể trả lời được khá đấy. Đó thế và sau đó chúng ta bắt đầu học về cách nói về nghề nghiệp đấy à đó cách hỏi tên tuổi cách hỏi tên thì có các đại từ hỏi tên đấy à đó mình nhá chi bé gì vú gì dỗ nát vát và ít đấy thì hỏi được đấy đó à thế nhá thế thì à, thì giáo động viên em là cố gắng là gì nào xem bài cũ đấy xem video bài cũ đó chứ không có là chúng ta sẽ học xong rồi không xem chúng ta quên.
À thế học cho chúng Rồi. ta chỉ cần xem một lần hai lần thôi là sẽ tốt đấy. Rồi. À lát nữa Rồi. хорошо. À спасибо. До Rồi. свидания. Bác sĩ До đeo nhau. свидания. Пока-пока. Đấy.